Diolch fawr chi ac fel y tywydd yn dod o'r gogledd. Ar y marc gyda Dylan Jones a'r criw ar BBC Radio Cymru. Ie wir, sut ydych chi bore yma a chroeso cynnes i chi i Ar y Marc efo fi Dylan Jones a'r criw yn genedlaethol. Wel, be newch chi fod Diego Costa wedi cael ei wahardd am 2 gêm am sathru ar Emre Can o Lerpwl. Digon o amser i Costa gael coffi rwan, beth bynnag am goffi. Mi oedd hi'n agos yn y gêm na rhwng Chelsea a Lerpwl, Nescafe. Ivanovic y gol hwyr na, Latin y gêm. Ni roddodd ei beniad gyflau neb, mi ath i'r rhwyd mewn instant. A Tottenham wedyn, mi oedd hi'n anodd deud pwy oedd yn mynd i ennill neu goffi rhyngddyn nhw a Sheffield United, ond Eriksen. Caffi yn gol holl bwysig yn diwedd. Anach i gêm fydd i pnawn ar grawnd Chelsea yn erbyn Man City. Mae Frank Lampard i fod yn Americano yn cael Starbucks yn fanno, ond mae'r perchnogion Arabica isio fo aros ochr yma i lwyfo'r iwerydd. A beth am Thierry Henry yn cael ei ddysgu i hyfforddi gan Osian Roberts, dad i Osian. Caffe Thierry ymuno ar camp. Ta waith, pwy ydy'r gold blend gyda ni bore yma? Iwan Arwel ac Ian Gill. Dos na mugs yma yma. Bore da i chi. Bore da. Bore da, a gema cwpan oedd hynna, de? Ia. Pan nad, da chi'n barod. Ar y rhaglen bore yma, cefnogwyr Chelsea a Man City yn trio rhoi stamp ar y rhaglen wrth i uwch gyngred Cymru wedyn dechrau ail ran y tymor ar ymateb o Gaerfyrddin am fod yn yr hanner isa. A lawnsiad cwpan pêl-droed Jarman, cylchgrawn y Sîn Roc Gymraeg, y selar. Dyna fe gynnon ni fras a mwy. Rhwng rwan a 9 o'r gloch a her y marc i chi bore yma. Mae clwb pêl-droed Wrexham am i'r 4,000 o gyd berchnogion y clwb ddewis kit newydd i'r tîm ar gyfer y tymor nesaf. Mae ganddyn nhw tandydd mowrth i bleidleisio ac mae'r 4 dewis i'w gweld ar wefan y clwb. Her y marc bore yma, pa un oedd y kit gorau rioed i chi? Unrhyw glwb neu wlad, ddim just Wrexham. Ar Twitter at BBC Radio Cymru. Hashnod ar y marc. Ewch ar safle Facebook BBC Radio Cymru ar y text 67500 neu bostiwch ni ar y marc at bbc.co.uk. Sgynna ni gynigion? Oes, am ryw reswm pan ni'n fengach, o'n i wastad yn licio crysa gol geidwad, lle. Ac ar y men blwydd... Ddim dyfarnwyr? Na, cyd o'n i'n dyfarnwyr bryd hynny. Any colour as long as it's black yn un o'r hyn. 96, 97 o Nigel Martin yw arwyddo i Leeds. Ac wrth gwrs don am y we bryd hynny, felly o gen mam a dad gatalog Leeds, doedd. So rhaid nhw ordro'r Crys Piws, dwi'n cofio Crys golgeidwad Piws Leeds drwy'r post, a dyna di'n hoff Crys i. Mae'n rhywbeth am grysa Piws, sy'n gwneud gol geidwad. Dwi bod o'n cofio West Ham ac Aston Villa ac am hwn i fod Barcelona di cydio yn y chymig cenhedlaeth felly. Ond mae'n siŵr yr un sy'n taro yn y chymig i oedd yn Brazil yn 1970 yn de y melyn ar glas. Melyn ar glas. Oherwydd fod nhw honna y cwpan y byd cyntaf i gael ei weld mewn teledu lliw. A wedyn mi oedd o'n mor llachar a nwtha mor llachar fel chwaraewyr hefyd. A wrth gwrs hefyd Crys Coch Caerdydd. O dwi jyst newid ar gyfer Phil Stead. Honna. Phil Stead yn gwrando erbyn hyn. West Ham, dechrau'r 70au. Chi'n cofio hwnna'r un glas gola na, 2 linell glaret ar draws y frest. Bobby Moore, Clyde Best, Billy Bonds. A Frank Lampard a tad ag ati. Wel, mae yna rai wedi'n cyrraedd ni'n barod. Dewch ni rannu hein efo chi. Rhyn ap Gareth, Crys Cymru Hiwml, 1979, dim. Dwi'n eitha sicr mod i wedi wisgo fo bob dydd am 2 blynedd. Gwarth. Gwarth bod hi'n gwahanol bob 10 mis rwan. A Chris Jones, dim cwestiwn amdani. Kit Bryn Coch wedi noddi gan tîm o Wallis. Mae gennym ni lun o hwnnw ar Twitter Radio Cymru chi bore yma hefyd. Da waith, fel o'n i'n sôn, mae ail hanner uwch gyngred Cymru wedi dechrau, wedi rhannu hanner y tymor. Neithiwr, Rhyl 2, Prestatyn 1. Mi oedd Iwan Arwel yn bedwerydd swyddog. Ac yn brysur iawn, oe? Oes, ac iawn oedd i'n oer na fyd. O'n i angen yr holl grysa gol geidwan na i gadw'n gynnas. Gêm ofnadwy o gystadleuol. Ar yr hannar oedd hi'n eitha hafal, oedd na un tîm yn edrych fel bod nhw'n debygol o sgorio. Ond ar ôl i'w 70 o funudau, nath y gêm droi, lle, oedd Rhyl lawr i 10 erbyn hynny, gatho nhw chwaraewr diri o'r cae cyn hanner amser. A Prestatyn... Stampio? Na, tacl fler oedd hi.
Ia, na, doedd o'n fel Costa na, gwaith. Ond, ia, Prestatyn sgorio gynta, gol dda gyn Parker, a wedyn, blerwch wedyn o ryw gic gornel i'r Hill Mastles yn dod o'r gêm yn gyfartal, a wedyn, efo faint rhyw funud ar ôl o'r gêm, dyma'r eilydd Kenny yn sgorio'r gol fuddigol. Ie, diddorol a wedyn prawma, mae gennych chi Aberystwyth Dre Newydd, Caerfyrddin, Bangor, Gap Ceicona, Derwyddon Cefn, Seintia Newydd yn erbyn Port Talbot. Llongyfarchiadau i'r Seintia am gipio cwpan Word, wrth gwrs, penwthos dwytha a fori Airbus ar Bala. Ac ar ôl colli o 2 gol i ddim nos Ferchar yn erbyn y Seintia Newydd, mi orffennodd Caerfyrddin yn seithfed safle, ac felly yn hanner isa'r tabl, efo 31 o bwyntiau. Un yn llai na'r Dre Newydd sy'n chweched ac yn yr hanner ucha. Fel rheol mae 31 yn ddigon i sicrhau lle yn yr hanner ucha. Yn ymuno ni rwan mae Gareth Jones, ysgrifennydd Caerfyrddin. Bore da, Gareth. Bore da, Dylan. Hen siom i chi braidd, ie? O di, wrth gwrs bod e'n siom yn y fe'n uchelgais bob tîm fel Caerfyrddin ar ddechrau tymor i'w gorffen yn y 6 ucha. Mae tipyn llai o bwysau arnoch chi, ond yn anffodus y lwc wedi mynd yn erbyn i lenni. Ie, fwy na lwc hefyd? Neu anlwc? O, amlwc? wedi fer y resymau wrth gwrs yn y fe. Y peth cyntaf, carfan fach iawn oedd gyda ni, erbyn tua'r Nadolig na, disgyblaeth hefyd wedi bod yn ffactor. Oedd da ni yn erbyn Aberystwyth, doi o'r ganol cam ar yn yr ymddiffyn, chi'n bod fe. So mae bair nhw'n un hunain yn gystal a beth sydd wedi digwydd yn y sefydd eraill. Be mae hyn rwan yn mynd i olygu i'r clwb o hyn tan diwedd tymor? Fel o'n i'n sôn, os e local derby i gael nawr yn yr ail hanner, Derwyddon Cefn byddai'r gêm agosau i ni, chi'n bod yn y fe. A ni hefyd wedi rhoi cais mewn i'r wared yn North Wales Coast Cup, gan mae'r tîmau ni'n chwarae yw Bangor, Rhyl, Ceicona, Prestatyn a Derwyddon Cefn. Hwna fe'n siwto ni orau wedyn. O'n i'n meddwl Gareth Thasa Caerfyrddin ddim yn y gyngrair, mi fysa rhaid i Gwyn Derfel, yr ysgrifennydd, ystyried ei galw hi Northern Prem wedyn. Fydde, Drian a Gwyn wedi cael amser anodd iawn yn ddiweddar gyda'r tywydd yn ffactor ar ddiwedd y tymor fan hyn. Felly pob lwc iddo fe am weddill y tymor. Ia, Bangor Prawma a'r Bar Gwaen Dew. Un o'r chydig gema mae Bangor di ennill y tymor yma. Oedd honno ar Bar Gwaen Dew nebyn chi? Ie, wir, mae record anhygol gyda Bangor lawr fan hyn. Chi'n bod, sa'n mo beth sy'n digwydd wrth nhw'n groesi mewn i Dre Myrddin, ond fi'n credu mae'r trwyddethau i ni ennill oedd rhyw gêm ar ddi Sul oedd ar y teledu rhyw o leia 10 tymor yn ôl, chi'n bod yn y fe. Felly, gobeithio bod bethau newydd heddi i ni, a bod ni yn cadw'r 9 pwynt o gap na sydd gyda ni rhwng ni a'r Rhyl yn glir erbyn diwedd y tymor. Diolch yn fawr iawn, Gareth, am ymuno ni o hemisffer y de bore yma. Hwyl, Dylan. O leia, da ni'r un amser. Hwyl! Tara. Ia, di Bangor ddim am ei gwneud ti eto, Gil, draw yn Caerfyrddin, na? Be Gareth ddim yn sôn amdano fo am y gêm yna, efo Caerfyrddin i lawr i 9-1. Mae disgyblaeth ella mynd i fod yn broblem iddyn nhw, ond yndi mae rhywun dymor anodd iddyn nhw hyn ymlaen, ydy, i ddweud y gwir, ond fel o Iwan wedi dweud am gêm neithiwr, fod ti'n gêm gystadleuol, mae bob gêm yn mynd i fod yn gystadleuol, mae'n mynd i fod yn dogfight go iawn, ac i ddweud y gwir, mae hanner isa y tabl yn edrych yn un fwy diddorol na'r hanner ucha tymor yma, i ddweud y gwir. Mae ymbyna mae'r stwff diddorol i gyd, ddweud y gwir. Prestatyn, Bangor, Ceicona, Derwyddon Cefn, Rhyl a Caerfyrddin. Be dau am y gyngrair tymor yma, di bod hi'n ofnadwy gystadleuol, a y ffaith bod tima mawr, os liciwch chi fel Bangor yn reit isel, yn dangos bod y gyngrair yn mynd o nerth i nerth. Mae'r tima yn cryfhau, mae fforddwyr yn gwella sy'n dod ag gwell chwaraewyr i fewn, ac i fi mae'r gyngrair yn mynd yn well ac yn well, a mae hynny'n beth da i Gymru. Di Gwyn Derfel ddim yn mynd i gwyno wan. Diolch yn fawr. Hold on, mae'n 20 munud arall i fynd. Sgwn ni so'r 2 colwyn yn clywed ni'n sôn am Northern Prem yna. Fysa nhw'n ail ymunod yma. Be fi gan Leri Sean i ni prawma'r camp lawn dyma. Bore da, Dylan. Rhaglen arferol heddi, dim ond 2 awr a hanner. Cyfan yn dechrau am 2. Sylwi beth lawn i chi o gêm Caerdydd yn erbyn Derby, ni hefyd yn yr ail adran Casnewydd gytre yn erbyn Amwythig, ac mae Wrexham gytre hefyd yn y gyngres yn erbyn Torquay, a fel ni'n gwybod y pwysau yn cynyddu ar Kevin Wilkin a Russell Slade. Ni hefyd ar benwthnos cynta ail hanner y tymor yn Aberystwyth ar gyfer i gêm nhw yn erbyn y Drenewydd yn uwch gyngre'r Cymru, ac yn y Principality Pen y Bont yn erbyn Pontypridd. Mi fyddwn ni hefyd yn edrych ymlaen at bencampwriaeth y 6 gwlad sydd yn dechrau yn erbyn yr hen Elin Lloegr nos Wener nesaf, ond heddi mae'r cyfan yn dechrau am 2. Pidwch â bod yn hwyl.
Peidiwch o bod yn hwyr gyfeillion. Dyna'r neges. Mae'n 20 munud i 9. Iawn ni nôl at stamp Costa yna. A'r Emre Can a Asgyrtl yn y gêm yna yn ystod yr wythnos. Heiddiannol. Cael y gwaharddiad o dair gêm, Iwan? Cwestiwn gwirion dwi'n gwybod i ddyfarnwr. Os da chi'n edrych ar dystiolaeth, mae'r un ar Can yn un ddrwg i fi. Mae'n anodd i'r dyfarnwr gweld hwnnw, ond os da chi'n edrych, mae'n edrych fod Costa wedi trio i frifo felly. Ar un Sgyrtl, allai weld pam bod wedi bod honno'n ddamweiniol, mae'n anodd profi bod honno yn bwriadol. Ond mae wedi bod yn reidio i lwc i radda ers chydig o fisoedd wan. Dwi'n cofio yn gêm yn erbyn Sunderland falle cyndolig, dyma rei Penelin yng Ngwynaf, John O'Shea, ac yn lwcus i beidio cael cerdyn coch am hwnna. Felly mae wedi bod yn troedio ar y linell beryglus na ers chydig o fisoedd wan. Bitis ar dyfarnwr yn gweld y pethau mae'n digwydd tro cynta. Ia, ond mae ymateb Iwan yn ddiddorol yn dydi, cos mae o'n cofio gêm ers cyn dolyg, felly be mae Chelsea'n adla ydy, fod dyfarnwr yn cael ei dylanwadu a fod na ragfarna wrth ddyfarnu i gema nhw. Fod o y marked man ydy be maen nhw'n dweud. Be oedden nhw'n dweud am yr un can oedd fod o ddim, fod o'n trio cael ei droed i lawr, a fod o'n mynd sbio lle oedd o'n rhaid i droed, fod o fath o redeg i fewn iddo fo'n hytrach na i sathru o. Ond wyt ti'n meddwl fod o'n deg y ddadl yma fod na ragfarn yn ei erbyn nhw? Wel, dydi o ddim yn marked man yn amlwg, nes o Michael Oliver di dangos y cerdyn coch, os fysa fo marked man, yr gymdeithas bel-droed sydd wedi penderfynu roed y gwaharddiad yma iddo fo, nath y pedwerydd swyddog na'r dyfarnwr weld y digwyddiad, a dyna sy'n bwysig, maen nhw wedi gorfod roed yn ei adroddiad bod nhw heb weld y digwyddiad. Os oes nhw wedi gweld y digwyddiad a heb gymryd a wedi dangos cerdyn coch yn asa'r gymdeithas bel-droed heb allu waharddo, y ffaith bod nhw heb weld, dyna sydd bod wedi cael. Mae Emre Can a Sgyrtl yn marked men ar ei ôl. Yr wythnos dwytha yng Nghwpan yr FA, mi oedd i'ch atgoffa chi rwan, yn Chelsea 2, Bradford City 4 a Manchester City dim Middlesbrough 2. Ac fod Chelsea hynny wedi curo Lerpwl i gyrraedd Wembley yng Nghwpan Capital One a am hanner awr wedi 5 peno yn Stamford Bridge. Mi fydd y ddau dîm yn falch, swn i'n feddwl, gael cyfle i ganolbwyntio unwaith eto ar y ras am yr uwch gyngred. Stamford Bridge, Chelsea ar y brig, 5 pwynt ar y blaen i City sy'n ail. Yn y gêm yn yr Etiad, nôl y mis Medi, eich atgoffa chi rwan, 1-1 oddi, a Frank Lampard gynt o Chelsea yn sicrhau gêm gyfartal, efo gôl hwyr yn erbyn ei gyn ffrindiau. Mi oedd pawb yn disgwyl y bydde fod i mynd i America erbyn hyn, ac wedi ymuno efo clwb pêl-droed Efrog Newydd, ond y wahanol i Madog, tydi o ddim wedi gadael eto, welyn cychwyn yn ara deg ydy hanes Lampard, ac yn digwydd bod ar y ffôn rwan, mae gennym ni gefnogwr Chelsea o Borthmadog a chefnogwr Manchester City o Borthmadog, y ddau yn byw yn ymyl i gilydd. Bore da i'r ddau ohona chi, sef Tommy Collins. Bore da. A Gareth Humphreys, Manchester City. Bore da. Bore da, Tom. Rwy'n tri nefyd. Antirendid fydd y gêm yma heno, ond Tommy, i ddechrau beth bynnag am eiriau ceiriog yn y gerdd, maen nhw ddigon addas i Diego Costa a'r sathriad na mynd y mae i roi ei droed ar le na welodd dyn erioed. Be di'r farn am yr hyn nath o? Wel, dwi'n meddwl, mae'n anodd i, dwi'n licio Gary Neville a dwi'n cymryd i ochr o, ond o'n trio. Ond mae'n trio? Dwi'n meddwl bod o'n chwaraewr, mae'n o'n chwarae ar yr ochr bod o di ar yr edge, ac dwi'n meddwl hefyd, mae'n chdi amddiffyn o dipyn, mae'n cael dipyn o stick dyri gyn yr amddiffynwyr, a mae di gael o'n Sbaen, so dwi'n meddwl bod mae'n dipyn o foes yn dweud, gan da, os dwi'n gymryd o, dwi'n di roed o fyd, so dwi'n meddwl oedd hi'n stamp, ond Ydy, diolch yn edrych ar y boi na di, so, dwi'n gwybod beth mae'n diolch yn edrych. Ie, a gwrda, weithiau, gai ddod i mewn fan hyn, weithiau, diolch yn edrych ar y gol a mae'n dal i sgorio. Os ni feddwl, edrych di a Diego Costa, mae'n gwybod lle mae'n gol. Na, mae oedd i cael i wahar, move on, a gyfeithio neith o ddysgu ond efo, ond i fi, mae o chwarae ar y ochr di, a mae'n meddwl David Speedy yn yr hen amser, dwi'n ni di'r aggression o'na, a bydd o ddim yr chwaraewr de. Dawn siarad dipyn, oce. Cyn mynd at Gareth, beth am Chelsea'n colli Bradford o bawb, Tommy? Wel, dwi'n meddwl be oedd fanna, nath ddangos na pêl-droed, ydy gêm gorau yn y byd dal, gallu di ddim dweud beth sy'n ddigwydd, ond y ffaith oedd bod ni 2-0 i fyny, honna oedd y siocar, i tîm Mourinho i ildio 4 gol a fod 2 ddim yn y blaen, oedd hi'n sioc, doedd. Gareth, mae City angen rhywbeth o'r gêm yma heno, ond yn colli Middlesbrough yn y cwpan, bythefnos yn ôl wedyn colli gartra i Arsenal o 2 gol i ddim. Mae'n eisiau rhoi trefn ar bethau.
yn dechrau hyn yma de, amser de. Ond i dos am ein colli,